Thlacam hna sih. Hallelujah cungnung Pathian Bawipa tuzan tuzan lei caan zong Bawipa ka Pathian na salpa nih na bia phuan ṭhan cang lai. Bawipa ka Pathian minung hngalhnak pin lei ah ka pa zeizong vialte theitu Bawipa nangmah na si i Bawipa tuzan lei caan ah Bawipa hi na salpa nih Bawipa na thawngṭha a phuan tikah hin Bawipa ka Pathian thlarau thianghlim na thuamh i Bawipa nangmah nih na phuanter duh bia na a phuan i Bawipa ka Pathian thlarau thianghlim in ka pa thawngṭha bia a chimmi vialte hi na bawmh lai na thuamh lai ca zong kai lawm na min thiang thangṭhat si ko seh. Nangmah sinin hngalhthiamnak le fimnak le ruah khawhnak chim ding zong hi Bawipa nangmah nih thlua rak chuah ṭhan ko. A ngaitu vialte hna cung zongah khuaruahhar kap hnihnak a harmi vainamnak in a har deuhmi na bia in Bawipa rak kan thuam ko tiah khamhtu Jesuh min thla ka cam Pa le Pathian nung. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tlang thiang a rami nan dihlak cungah Bawipa thluachuah um ko seh. Nihin ah Pathian bia kan rel colh ko lai i pathum ah hmun thum ah ka rel lai. Pakhatnak rel ka duhmi cu Hebru 11 23. Hebru 11 23. Moses kha a chuah hnu thla thum tiang a nu le pa nih an thuh i cu a thuhtertu hna cu zumhnak a si. Fachuak thiam ngai a si kha an hmuh i siangpahrang nawlbia al kha an ṭih lo. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Pahnihnak rel ka duhmi cu Lamkaltu a ngan pakua, lamkaltu a ngan pakua a hme 42 ah si lai. 41 in ka van rel lai. Peter nih a kut a hei chanh i a thawh. Cun a zummi hna le nuhmei hna kha a auh hna i a nung in an sinah cun a pek hna. Hi thawng nih cun Joppa khua kha a cul dih i mi tampi nih Bawipa kha an zumh. Bawipa nih bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathumnak ah rel ka duhmi cu Matthai ngan 15, Matthai ngan 15, Matthai ngan 15 a hme 25 in. Cu tikah minu cu a ra i a hmaiah khukbil in a kun i, Bawipa ka bawm ko, tiah a ti. Jesuh nih cun ngakchia rawl cu i lak riangmang i uico pek cu a hmaan lo tiah a leh ṭhan. Minu nih cun cucu a si taktak ko Bawipa, sihmanhsehlaw bawi cabuai cungin a tlami rawl ṭilṭawt cu uico nih an ei ve tawn ko hen pei tiah a leh. Cucaah Jesuh nih cun nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si, na duhmi cu kan tuahpiak ko lai tiah a ti. Cu caan hrimhrim ah cun a fanu cu a rak dam. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ah nu le upatnak, nu le sunlawihnak ni a si. Happy Mother's Day ti zong ah kan ti lengmang i hi vialte nu le vawleicung nu le siseh, kan Laimi nu le siseh, CBC USA ram chung kan nu le si hna seh, hika CBC kan nu le nan dihlak upatnak kan in pek hna, thluachuah zong kan in halpiak hna, thla zong kan in campi ve hna. Bawipa nih in hmang chin lengmang ko hna seh ti hi hmasa bik ah van chim ka duh. Nihin ah ruahṭi awk ka duhmi cu zeidah si tiah cun zumhnak in nu le hna, nu le hna upat pek ni si caah nu le hna zong hi zumhnak in kar a hlang khomi an si ve ti kha nan philh sual lai ti ka phang ngaite. Ceubawi nu e chim ah khan innchung innchung hrawnghrang i a buai tuk dingmi ah khan a kan vei ah an i ruat ruat tiah ka ruat le zumhnak bak in innchung zong ah nan buai lai i Pathian pennak zong ah hin innchung ah Pathian pennak chungah biatak tein kan buai lai ti kha ka van bawmh duh bia si. Nihin ah hin zeicahtiah cun Pathian pennak timi hi pa lawng nih ṭuan khawhmi si lo cu. Cun Pathian nih rian a ṭuan tikah hin pa lawng kha a kan hmang lo. Nu zong kha a hman. Nu le pa kha a kan hman a kan hman ning tu cu ai dang cio lai e. Sihmanhsehlaw kha nu le pa a kan hmanmi te kha ai lawmhnak a si. Cu ai lawmhnak te cu nihin tiang hi minung a kan serka in mi nihin tiang hi a si. Cucaah cun nu le hmang zong in khan thluachuah tampi a luanter i pa le hmang zong khan thluachuah tampi luanter i innchungkhar kan chim si ahcun nu le va chung zong in Pathian thluachuah tampi a luanter i cun single dirhmun i a dirmi zong nih Pathian nih anmah le sining sining cio thluachuah tampi a liamter. Cucaah cun kan nunnak dihlak hi vulei thil van thil ti ah a thlenmi a si lo Bawipa nih. Nan dihlak hi kaan hmanmi hna nan si. Keimah sunparnak caah nan si lai. Cucaah cun zumhnak in nifate nan nung lai i zumhnak in thazaang nan la zungzal lai ti kha a kan cahmi cah lawng si lo a kan fialmi fial lawng si lo order bak a kan chuahpiakmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bible chung kan zoh tikah minthangmi tampi nu le kan hmuh hna. Sihmanhsehlaw tuchun ah hin cu minthangmi pawl kha si deuh loin khana khana hi hna pawl hi minthang ngaimi an si. Abraham nupi te hna, Isaac nupi te hna, Jacob nupi te hna, cun David nupi te hna ti bantuk David a hringtu hi ti bantuk minthang tampi an um. Sihmanhsehlaw nihin ah hin khi minthang nakin minthang lo deuh ṭung i Pathian nih a hman pengmi hna kha an um peng. Kan Khrihfabu zong an si ko, minthang deuh timi a hmanmi hna tampi an um ko lai nain a kan hman deuhmi tam bik cu minthang deuh lomi, pulpit zong ah a kai huaha lomi, zapi hmai zong ah bia chim bal set lomi, mah le nan dirhmun kan dirhmun cio in a rak kan hmanmi kha tampi an um i cu hna kong cu hna dihlak aiawh in minung pathum kong kha chim ka duhmi si. Le cu hna cu zeidah ahodah an si ti ahcun Moses nu Jochebed timi Moses nu Jochebed cun fanu zawt ruangah Jesuh sinah a ra i voihnih voithum pi el tongmi nu Kanaan mi nu cun zumtu hmasa hna lakah a rak i tel vemi Dorcas. Mi tampi nih cun Dorcas min hna kan thei lo kho men. Kanaan minu kong hna kan thei lo kho men. Kum khat ah kan nu le nih Moses nu min hi an ka hal le ka thei bak lo. An ka chim le cu hnu lawng cun ka va kawl le ka hmuh le. Cucaah cun a thei lomi tampi nan um kho men. Sihmanhsehlaw hi nu pathum hi kan zapi zapi hmai ah behind the scene khi inn hnulei behind the curtain tiah a timi puanzar pen hnulei ah a ummi dihlak i kan aiawh a si. Kan aiawh in nihin ah hin caan kan neih chung kan chim duhmi kha a si. Jochebed hi Exodus pahnih chung kan zoh tikah Amram, Amram timi pa i a nupi si. Jochebed hi Exodus pahnih, pakhat pahnih zongah na hmuh lai. Exodus paruk pakul zongah kan hmuh lai. Number 26 59 zongah kan hmuh lai i cun Hebrew ngan 11 a hme 23 tunai i kan relmi zongah khan kan hmuh lai. Hmaan ai thlak khomi cu i thlak pah ulaw ṭha lai tiah ka ruah. Zeicahtiah cun Jochebed hi nan philh sual lai ti ka phang. Zeicahcun nangmah an aiawhtu a si, Pathian hmaika a kan aiawhtu nusal ṭha pakhat a si ve ti hi nihin ah hin van langhter ka duh i Amram timi an pa hi Amram a si i Levi miphun, amah zong hi Levi miphun a si ve i an pahnih in fa an nei. An fanu pakhat hi upacem hi Miriam a si. A lai pa hi Aaron a si i Moses a chuah hrawng ah hin mu a u le pahnih an um cang tinak kha si. Moses a chuah ka hrawng hrang kha zei ruang ah dah kan van chim duh ti ahcun kha lio hrawng ah khan Egypt ram ah hin cozah thar an kai. Joseph chan in an ra i Joseph chan in an hong pem i Joseph kha Pathian nih a cawi ciammam i Prime Minister tiang ah rian a khinh i Egypt ram ah biatak tein rian a pek tikah an miphun zong kha Jakob le a fale rual zong kha minung 70 kha ka hmun ah khan an kal. Sihmanhsehlaw kum 200 hrawng a rauh hnu ah cun anmah Joseph te chan zong kha an thi dih cang, an fale chan zong kha tampi an thi cang i kha tikah kha lio i a uktu hna kha tuanbia kan zoh tikah Hyksos miphun an si. Hyksos miphun hi anmah Egypt taktak kha si loin ramdang mi an si ve. A rak ṭhawngmi an si. Hyksos nih khan Egypt ram kha an rak uk i kha lio hrawng ah Joseph le Jakob fale pawl khua an rak saknak kha a si ti kha tuanbia kan hmuhmi a si. Le Hyksos hi BC 1550 hin Amos timi Amos the First timi Pharaoh siangpahrang nih hin a rak tei hna. Amos the First siangpahrang nih a tei hna i a dawi hna. Hyksos pawl an dawi dih hna. Le Hyksos chan i Egypt ram i a hong pemmi miphun dang tam mi zong kha an i tel i kha Hebrew pawl kha a zoh hna tikah Amos nih khan hi hna hi an karh tuk, an karh ning zong a rang, cucaah cun anmah hi kan hrem hna lai ti i khakha hrem an thoknak kha a si. Hrem an thok hna i an hrem hna. Cu pinah rian hrang an ṭuanter hna i hremnak an tuah pinah zeidah an tuah? Hebrew mi paoh nih pa an fapa an neih ahcun nan thah hna lai ti. Kha lio chan tein khan nurse pawl hi anmah Hebrew mi lila si dawh an si. Cucaah cun nurse pawl i an lu bik pahnih kha Pharaoh siangpahrang nih nawl a pek hna i nan thah hna lai tiah nawl a chuah. Mi tampi Hebrew ngakchia tampi kha tuanbia kan zoh tikah Nal tiva ah hlonh an si i tisa tam nih an ei e ti kha kan hmuh. Cu lio hrawng te cu Moses hi a rak chuahmi a si. Le hika in pahnih te kan nu kan tuchan zongah a van i pehtlai ngaimi cu Pharaoh nih nawl a chuah le nawl a zul duh lomi civil disobedience movement a rak tuah hmasatmi hi nurse pahnih hna hi an si. Nurse hna nih hin Pharaoh nawl hi zul loin Pathian kha an ṭih deuh caah a ti. Thil dang thil dang ruangah si loin Pathian an ṭih deuh caah Pharaoh kha a nawl zul loin Hebrew pa pawl kha an chuahter hna ee a ti. Pharaoh zong nih cun a theih i a auh hna tikah zei in ti kha Hebrew mi cu an kan auh ah khin annih cu nau neih kha a rang tukmi an si caah rang tuk in an nei le kan va phanh ahcun an chuak diam cang le thah man an si ti lo ti khi si. Pahnihnak ah sorry pahnihnak ah CDM a tuahmi cu Moses nu le pa hi an si. Hebrew ngan leikhat 23 kan zoh tikah fiang tuk in a chim. Thla thum chung bak an thu e ti. Pharaoh hi ṭih a nun ve ning cu an hmurka hi dawh nawlbia si cu. An bia ka khat hi nawlbia si. Hi nu hi thi seh ti ahcun a thi bak. Hi pa hi va that u ti ahcun thah bak a si. Cu tluk i nawl a neimi committee zong biakhiahnak um lomi ruahnak petu zong nih biakhiahnak nawl neih lomi dirhmun an rak si nain kha vialte kha ṭih lo tein zei ti kha Moses cu mi chuak thiam ngai a si i siangpahrang bia al zong kha an ṭih lo ee ti. Kha lio chan i siangpahrang bia al cu ṭihnung taktakmi. Nihin kan dirhmun kan sining in kan zoh si ahcun uktu hna i bia al kan hei ṭih ning kan ral a hei chiat pah ve ning hei tuak tikah khin Moses nu le pa an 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 mak tuk ning hi khuaruahhar si. Moses nu le pa hi an mak taktak. Hi hmanh ah hin innchungkhar ah fiangmi cu nu le nih biatak te nan dirpi mi dawh kan dir ve cu. Mi hmai hin kan chim ngam deuh lo le si. Nan hnu hi kan in zulh ko hna cu kan nu le pawl hi. Cucaah cun Amram zong nih hin a fiang komi cu Jochebed hnu hi a zulh lai. Hi pa hi, hi pa hi Moses timi pa hi kan kan that lai lo. Nal tiva zong kan hlonh lai lo. A zei si zongah siangpahrang nawl hi kan al lai tiah an nu nih hin fek ṭhup in a ti bak hrimhrim lai. Cucaah cun thla thum chung kha an thu e ti. Thla thum hnu zongah hin an pa i telnak hi um tuk lo cu. Zeicah si an nu nih khan bawm te a ser le nal tiva kam te a tuah i zeidah a tuah rih? A unu Miriam kha scholar pawl cun kum ngan kum sarih hrawng si lai an timi nu kha kha nu te kha a conghter. Miriam zong hi a mak tukmi cu ka upat taktak. Kum nga kum ruk kum sarih te nih khan siangpahrang fanu ai kholh lio ah bia bak a va ruah cu hei tuak hmanh u. A ral ṭha taktak. Bia va ruah a va chimh. Hi hihi Hebrew fapa si lai. Hebrew fa si lai. Cah cun aan cawnpiaktu in kawlpiak ning law na duh maw ti cu. Le kha kum sarih nu te nih khan kha bia kha zei ruangah dah a chim ngam hnga? A ralṭhat bia a si ko bu ah ahodah a hnu lei a um lai? A nu kha a si lai. Jochebed kha a si hrimhrim. Tihin na chim te lai timi kha. A pa ai tel ti cu kan hmu lo le a tel zong cu ai tel ve lai nain Jochebed kha credit kan pek bak hau. A fanu bak kha kha bia kha ruahter le a van chim taktak le a sining te a chim le a nu kha a va auh le Jochebed kha dakaw Moses conghramtu a cang cu. Hallelujah. Pathian khuakhan ning hi khuaruahhar a si ti. Pathian khuakhan ning khuaruahhar si ti. Kan nu le zong hi i zoh hmanh u. Kan Lairam mi nu le dirhmun kha van i zoh hmanh u. Hi ka i nan dirhmun hi i zoh hmanh u. Pathian ai cawisan ning hna hi kha khuaruah bak a har. Pathian i an cawisan ning hna hi nihin chun zong ah hin nan khuk i bil law Bawipa kan i lawm tuk e kan nih nu rual hna hi hi tluk in na kan cawi i thluachuah na kan pek i nangmah khuakhannak hi a mak tuk e ti hi kan chim hrimhrim ding a si. Pa le nih kan in thangṭhat tawn na cu thangṭhat ziam in kan thiam lo cu a ngaingai ti ahcun a leih hi a thei lomi dawh kan tam tuk cu keimah tel in hin a leih kan theih lo ning a leih kan theih lo ning hi khuaruahhar si. Khi vialte zong khi kan ngaithiam ve u. Fale zong nih nu le kha upat pe hna u. Pa le zong nih upat pe chin lengmang u. Upat pek kan thiam lo hmanh ah si hna hlah u sih. Upat pek kan thiam lo zong ah sik ding si lo. Kanmah lunglawng kan i rinh ding si lo. Psychologist pawl nih an chimmi cu nu cu an thluak hi Pathian nih tam tuk in a ser hna ti cu a khaan tam tuk an nei ti bia pakhat an chim ah khin khatlei an ruat kho ti pa cu si lo cu nan ka zumh lo ahcun Kroger ah khin va kal u caan in ṭial piakmi hna khan na va cawk lai na lawi lai cu si ko a dang zeihmanh um lo biakku cu si lo khakha caṭial hau lo bakin ah pakhat te kan caw lai ti le a kan zum lo ka ti le vei ah khat bak ka kalpi le lawi lei ahcun khat khat bak si ko kan ni pa pawl cu vei ah bounty va caw ti ahcun pakhat te kha hngap hngap kan va kal le kan va kawl le kan hmuh le adang zong kan ruat ti lo. Pathian nih thluachuah an pek ning hna kha ka chim duhmi si. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Nu le hna, zeitluk in dah Pathian caah nan i pek a hauh ve le zeitluk in dah kar nan hlan a hauh ve le zeitluk in aan cawimi hna nan si khi a fiang tuk cu. Moses nun ah a muru taktak Moses Moses kan ti hruaitu ṭha taktak vawleicung hruaitu zong cun Israel tuanbia va zoh tik zongah Israel tuanbia ahodah a ngan bik an ti cun Moses ti bak si ko. Abraham cu a kan hringtu a si asinain a kan hruaitu taktak cu Moses a si an ti cu. Leadership ṭuanvo a latu tak cu Moses miphun vialte a kan hruaitu miphun pakhat salcannak in ram kamhnak ah a kan kalpi khotu cu Moses a lianngan tukmi Moses ti an ti zungzal an tuanbia. Sihmanhsehlaw khi hnu lei ah biatak te a dirmi nu cu Jochebed hi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan nu le hi aw nan min a than lo zongah a poi lo cu. Min lak hi pa le zong nih kan lak men ko lai. Asinain nanmah hi behind the scene ah hnulei ah puanzar phen in biatak tein thazaang a kan petu nan si ti hi hi fanu a dirhmun in a langmi a si. Moses a dirhmun khi vialte kan hmuh lai, kan chim cawk ti lai lo. Moses phar Miriam te hna, cun Aaron kha tuak hmanh u. Jochebed nih Moses lawng a ser lo cu. Miriam kha a ṭhanpi. Aaron kha a ṭhanpi. Miriam cu mi zeidah a si? Bible ca nih prophet bak a si ti. Kum 40 chung dakaw Moses a dirkamhtu bak si cu. Kum 40 chung bak ṭa le far, nu le va zong an si lo, ṭa le far bak Miriam nih kum 40 chung a dirkamh. Aaron a upa si. Nang ngakchia deuh tiah ka bia ngai tiah a ti bal lo. Aaron a mak tuk ve ning hi. Tlangbawi vialte a hringsortu cu Aaron si. Aaron tlangbawi ti. Pathian zong a cung a lungtling tuk. A ṭhiangṭhunh hmanh pei zan khuadei te li a corhter kha. Khat tluk in sunparnak a pekmi Aaron a si. Miriam, Aaron, Moses hi pathum hna fale pathum hna Zei ruangah dah hi tluk in hin an dir khawh hnga, hi tluk in hin hi bantuk ah an i chuah khawh hnga ti ahcun an nu Jochebed ruangah a si. An nu nih hin biatak tein Pathian ai tlaih caah a rak si. Kan kal rih lai. Kanaan minu Mathai ngan 15 chung na zoh tikah Kanaan minu kan hmuh lai. Kanaan minu hi a fanu a zaw. A fanu a zawt caah khan Jesuh kong a rak theih pah a si lai. Jesuh hi midamh khotu, a mitcaw hna, kebei hna, kutzeng kezeng hna a damter khotu a si lai tiah a min a rak thanmi kha a thei ve tu a si. Cucaah cun a va kal i ti voikhatnak a va kal. Ka fa zaw i ti kha si ko a tawinak kan chim ahcun. Sihmanhsehlaw Bawipa nih khan a chawnh hmanh a chawn lo ee ti. Bawipa nih a chawnh hmanh a chawn lo ee ti cu. Sihmanhsehlaw a lung a rawk maw rawk hlah. A hal ṭhan, a hal ṭhan, a hal ṭhan. Voihnihnak zong a chawn maw? Voihnihnak cu biafak ngai in dawh chawnh aw. A zultu pawl Peter te pawl an si ṭheo ko lai cu. Anmah pawl nih cun hi kirter ko hi hna kan hnawh tuk hi au lengmang hi an ti. Voithumnak tiang a hal ṭhan. Zeidah a ti kha Bawi Bawipa bia hi a caan caan ahcun thlacamnak te hi rel lo ahcun ti uico uico te hna a van kan tahchunh tikah khin a bia hi a fak pah ve ko aw ti khi ruah lo awk khi a ṭha lo. Uico rawl, uico cu zeitindah bawi rawl i bawi kan eimi bawi bawi cabuai i ummi rawl cu zeitindah uico cu kan pek lai ti cu. Kanaan minu a mak ve ning cu nang le kei sialo kan i ngal diam la. A tam cem hi cu kan i ngal dih lai, a tam deuh hi cu kan i ngal dih lai. Zeicahtiah cun a phunhrang kho ngaimi kan si. A vei ah chikkhat te ah a ngawi kho ngaimi khi kan si le. Sihmanhsehlaw Kanaan minu nih a kan cawnpiakmi zeidah a si? A lungdong lo cu. Zeiti kha a fim ve ning hi Bawipa rawl cabuai i a ummi a ṭilṭawt a tlami cu uico nih an ei lengmang ko cu teh a ti. A mak kho tuk ti. Mak kho tuk. Bawipa ai lawm tuk le zei ti kha tunai kan relmi te kha si cu. Zumhnak a neimi nu, na zumhnak nih hin an damter cang eh. Na zumhnak nih na duhnak hi a tlinter cang eh. Na zumhnak nih hin an damter cang eh ti. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Bawipa nih hin voi tampi cu a kan hneksak ve cu. Na halmi ka halmi paoh hi hehchat tiah kan pe peng seh law kan lo cang atu ah hin. Kan halmi paoh a kan pek lomi hi Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na halmi ka halmi hi pe seh law zinglei na halmi zong na thei ti lo le zan ah van in pek hnga le na, na, nangmah le nangmah tu kha na, na olok chong hnga kan olok chong dih hnga. Zeicah kan thei lo cu kan halmi zingka kan halmi zong kha kan thei lo, zanlei kan halmi zong kha kan thei lo. Mitkuh pa tuk na na halmi khi ai a mitkuh pa te a ba tuk le khoi a pek tun pe ning hei ti seh lo, kan lo chinnak tu si. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭhatnak cu a kan hneksakmi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nifate kan nunnak i a kan hneksakmi te hi Bawipa i a kan dawt khunnak a si ee. Sunglawi tuk ee. Kal rih sih. Dorcas. Dorcas hi a konglam tam tuk kan thei lo. Sihmanhsehlaw hlanlio zumtu hmasa a si ti Peter te pawl an rak um lio ah zumtu hmasa a cangmi si ve. A chimmi pakhat cu zeidah a si ti ahcun a caan vialte kha ti a caan vialte kha midang ṭhatnak caah, midang bawmhnak caah, midang dirkamhnak caah a hmangmi nu a si ee ti. Cucaah cun ruahlopi in a zaw i a thih tikah khan a hawile vialte kha an ngaihchia tuk. Nuhmei a hawile vialte kha an ngaihchia tuk ee ti. An khuakam Joppa thlanglei deuh ah Peter a um kha an theih i Peter an va auh ee ti. Joppa hi atu chan i Jafar an timi khua khi a si tiah scholar nih cun an chim i khakha cu kan chim ti lai lo. Kha Dorcas a thih ti thawng theih in Peter a rat tikah khan zeidah a kan chim? Peter nih an ṭah len kha a hmuh. Jairus fanu a thi i Bawipa le Peter te pawl an va kal bantuk khan Peter cu Joppa a va kal i a ruak inn a va phanh tikah ruak hummi lawng te kha an rak um, an ṭah. Midang ca nunnak a siangmi nu a si i midang kha a bawmmi hna a si ve caah khan ruak humtu zong an tampi, an ṭah. Sihmanhsehlaw Peter nih kha ṭahnak le ngaihchiatnak pin lei ah khuakhangtu Pathian um ti kha ai fiang. Cucaah cun a va kal i thla a camh. Thla a camh i a nung olnak cun thla a camh i a nung. A nung i a hawile a ṭahtu hna vialte a inn i ruakhum i rami vialte kha a pek hna i cu pinah cu thawngpang cu Joppa khua dihlak kha a thang ee ti. A me 42 ahcun cucaah Pathian kha an zumh ee ti cu. Hallelujah. Pathian kha an zumh ee. U le nau hna, hi nu pathum nih hin zeidah a kan cawn? Zei thil kan tonmi paoh hi Jesuh sinah kan ratpi a herh timi kha a kan cawnpiak. Moses a chuah lio zongah khan awlokchong vansang an um lai i khuaruahhar in an um lai i zeidah kan tuah lai tiah thil tampi lam tampi a tuaktanmi an um ko lai nain Moses nu le pa nih cun zeidah an tuah? Bawipa sinah an ratpi. An thilrit kha Bawipa sinah an ratpi. An thilrit kha Yahweh Pathian sinah an chiah. Bawipa sinah an chiah. Bawipa tihin kan si ko cang hi. Cucaah cun nangmah sinah hin kan ra ti kha pakhatnak ah an chiahmi si. Kanaan minu zong cu ṭhiamṭhiam. A fanu khuachia khuavang a tuah khotu a phunphun in damnak a tuah khotu tampi an um kha lio ah khan mitlehnak zong in siseh a dangdang zong in siseh hehchet ti a tuahtu tampi an um kha hna sinah khan kal khawh a si. Free in kan in dampiak lai a timi hmanh an um kho men. Sihmanhsehlaw kha vialte kaltak in Kanaan minu kha a fanu a zawtnak kha khoika dah a ratpi? Jesuh sinah a ratpi. Hallelujah. Jesuh sinah a ratpi. Dorcas a thi. Ei kha a ruak vui ko ne si tiin thil dang thil dang kha tuaktan loin zeidah an tuamsat? Pathian Fapa Jesuh he hmunkhat ah a ṭhu i a dir i biatak tein a cawlmi Peter an thinlung ah chuak te. Peter va auh ding kha an thinlung a chuak cu te. Hodah an va auhter hna hnga kan thei lo. Sihmanhsehlaw tlangval ṭhawng tampi an va kal lai ti kan theih. A fiang. Peter an auh. Zeidah a si? Jesuh sinah an thih an lohnak, an ṭahnak vialte kha an kalpi. Nihin ah hin pakhatnak ah a kan cawnpiakmi cu le nau hna, na tonmi ka tonmi dihlak hi Bawipa sin kalpi hi a si. Hallelujah. Nu le hna, nihin ah hin na tonmi dihlak hi Bawipa sin na kalpi lo ahcun na thil a rit chin lengmang lai. Bawipa sin in na ratpi lo ahcun na thil a rit chin lengmang lai. Bawipa lawnglawng hi kan thilrit, zei bantuk thilrit na neih zongah, zei bantuk phun harsatnak, awlokchonnak, vansannak kan neih zongah kha vialte kan ratpi dingmi kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Pahnihnak ah zeidah a si? Pahnihnak kan zumhnak hi Bawipa ai hngat zungzal hau. Kan ratpi lawng si lo, Bawipa hin kan caam lai. A riak in ka a lang in na kalmi kha na va caam lai. Olnak cun. Zumhnak in Bawipa sin i kan ratmi kha na dam na dam in na lawi ṭhan lai lo. Na dam le cangka in kha chungah khan fek ṭhup in na va dir colh lai. Kan zumhnak hi Bawipa kan hngat peng kha a biapi tuk. Jochebed zong nih Moses le dirhmun kha a vei tikah a kaltak maw? Pathian a kaltak hlei lo. Bawipa, kum za le kum 30 tiang hrawng a nungmi nu, a nun chung vialte Bawipa fek ṭhup in a dirmi si. Kanaan minu zong kha ai let lai ti ka zum lo, a konglam kan thei ti lo nain zeidah a si? Bawipa fek ṭhup in a dir peng ko lai. Aw kha lio te ka fanu a rak dammi kha aw a mak tuk ee, ai dawh tuk ee. Kha pa cu zeitindah ka kal tak khawh lai ti kha bawi kha Kanaan minu nunnak cu si ko lai. Dorcas chinchin kha cu Dorcas le Joppa khuami zumtu chinchin kha cu thihnak hmanh in van thawhtermi a thawhter khotu Pathian sinin an zaam lai ti ka zum lo. Nihin ah nangmah le keimah zong voi tampi kan zaam. Malaysia kan um lio kha tuak hmanh u, Kawlram kan um lio kha tuak hmanh u. Kan hnulei kum hra lio, kum 15 lio, kum 20 lio kha tuak hmanh u. Na zaam le zaam lo kha nangmah tein nai theih. Bawipa sinah na zumhnak kha a fek tak ma fek lo. Kha lio i kan sifah ning le kan har ning le awlokchong vansang kan um ning le hika hin nihin ah hin bani a kan pumhpi i Mirang Mirang holh in van chim te ko la. Thongkhat thonghnih le kum ruk ah a kan fuhtu nu a si. Atu tiang a kan philh lo. An pa a thih hnu zongah a kan kaltak lo. An pa kan hnulei kum hnih ah a thi. An nupa nan rak kan dirkamh. Kan theih lomi vialte ka zakhat i ka chimmi hi daw bani nih ka khat a chim le mirang nih cun an ngaih deuh cu a mak tuk cu kha bak kha si. Kha bantuk hawi ṭha kan neihmi kha an mak tuk. Zei ruangah dah hi muichia tete, calbo tete hi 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 a kan dawt hnga ti awk tlak te khi dawh si cu. Ahodah an rak zoh? Pathian pe an rak zoh cu. Pathian mi hna an si, Pathian fale hna hi kan zohkhenh hna a hau an ti cu teh. Cu nunnak te cu nangmah le keimah zong nih kan thlau lo a biapi tuk. A thlaumi kan tam ko rua ti hi a ka ruahter. Keimah zong a caan caan kai tel ko lai. Kan thlau lo kha a biapi tuk ko la nau hna. Zeicahdah hika hin a kan ratter i hika hmun ah hin fek ṭhup in keimah cungah hin dir peng hna seh. American an phanh zongah keimah cungah hin dir peng hna seh. Lairam an phanh zongah keimah cungah hin dir hna seh. Refugee dirhmun i an rak dir lio zong i keimah cung i chunzan i an rak ka auh bantuk khan hika ram ṭha i an phanh zongah hin keimah cungah hin fek ṭhup in dir hna seh ti pei Bawipa nih a kan duhmi si cu. Kannih cu kan tlamtlin le cangka hnulei hnulei ah kan tawn lengmang, kan zumhnak kan kaltak lengmang. Kan zumhnak khui ah dah ai hngat lai timi khi kan philh lengmang u le nau hna. Nihin ah nai tel sual a si ahcun nihin hi fek ṭhup in kir ṭhan caan si. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Bawipa chungah khan fek ṭhup in kan um caan a si. Donghnak pathumnak ah zeidah a kan cawnpiak? Zumhnak cu Jesuh kammi a co. Zumhnak paoh nih cun Jesuh kammi a co, Pathian kammi a co. Jochebed nih a comi cu zeidah a si? A ngan tuk. A fanu Mari, Miriam, prophet pakhat ah ai cang. Israel tuanbia philh awk ṭha ti lomi Israel pawl tluk in hin nu a nekmi an um lo cu kan theih dingah Laimi nih hin kan nek pah rua hna tiah kan rak ruah le kan hruh deuh lio ah khan nai sai la atu tiang zong hi an si ko. Israel mi hi nu an nek tuk. Sihmanhsehlaw cu tluk i nek mi dirhmun hmanh ah cun Miriam cu a min an chim zungzal. Hallelujah. Zeicah? A nu nih pei fek ṭhup in Bawipa ai tlaih cu. Cucaah cun Miriam ah a lang. A fapa Aaron ah a lang. Aaron tlangbawi vialte khi Jochebed i a tufa lawngte an si. Moses hruaitu vialte, Moses hnu i a rami hruaitu vialte Jochebed fale lawngte an si. Zeidah si Bawipa nih bia a kamh hna i cucu an co. Kanaan minu zong Bawipa nih bia a kamh a co ve. Dorcas zong a donghnak ah cotu si ulanau. Nihin ah nangmah le keimah zong hi Bawipa biakamnak a cotu kan si. Kan co cuahmah kan comi tam tuk a um. Kan co laimi tam tuk a um rih. Nangmah le keimah a muru bik. Hi zumhnak pathum zumhnak cu Jesuh an fuh zumhnak cu Jesuh ai hngat zumhnak cu Jesuh kammi a co timi hi nangmah ca pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw indirect in nangmah kha an coter peng lai. Nifate na ruahmi cu pakhatnak midang an si zungzal lai. Others. Salvation Army thawktu William Booth, General William Booth nih zeitindah a ti a thih lai te ah Chicago ah hin General meeting pi an tuah i a thong sang in an um i anih cu ra kho ti lo a dam lo. Sinain founder pa zeizong te a kan tuahpiaktu a kan thawktu na si caah bia pakhat in kan cah tuah ti an ti. Kha lio ahcun Facebook te hna um lo, Telegram lawng um. Telegram te kha a ṭial i zeidah a si? Others tiah a ṭial. Midang nan biaceih nan khuakhannak vialte hi midang ca siseh, nanmah ca maw va sanh dih lai ci, nan zal chungah maw i sanh dih lai ci, midang ca siseh tiah a cah hna cu. An lungtling cutining tein bia an khiah. William Booth a thi cang. Sihmanhsehlaw Salvation Army nih an tlangtar cu others ti kha si peng ko. Kannih cu thla kan cam hmanh ah dawh kanmah an kan thok lengmang cu. Hi ningzak tuk kan si ai. Thlacam zong ah kanmah an kan thok, kanmah tlamtlinnak, kanmah damnak, kan dam zungzalnak hnga kan ti thul. Zeitindah na dam zungzal khawh lai? Pathian nih a kan kamhmi si lo cu. Na rum zungzal lai, kan rum lai kan ti thul. Rumnak na zeitik hmanh ah a dongh tiang kan rum lai tinak si lo. Pathian kan theihmi hi kan rumnak si. Jesuh Khrih hi kan zeizong te a si ti hi others a timi cu si. Kan Khrihfabu zong hi kan i uah sual lai ti ka phang. Mi kan tam ruangah kan i uah sual lai ti ka phang. Hi inn le lo hi Bawipa nih a kan pek ruangah kan i uah sual lai ti ka phang. Kanmah chung lawngah hin hruang kulh phun in kan um sual lai ti ka phang. Nangmah le keimah nih thok a si. Kan peknak kong te hna khi zoh hmanh u. Tuzing ah Sa Zawn Si nih thla kan campi a chim. Kan peknak kong khi zoh hmanh u. Kan i tinhmi khi a niam tuk ee. Khi khi a niam tuk. Pakhat cio nih khi thla va cam hmanh u nai tinhmi khi 3.4 million cu minung thong thum caah cun a tlawm tuk. 1.5 million project cu a tlawm tuk minung thong thum caah. Thla va cam reng u ca chungkhar in pumpak in thla va cam reng u ca. Hi chung ah hin tal ah hin cun kai tel ve hrimhrim a hau ti te thla kan cam. Hi kan dirkamh lo. Kan ram ah hehchat tiah atu ah harsatnak kan tong. Ai mit ai chinhmi kan si sual lo ding a biapi tuk. A herhnak poah kan zuang ve hau. Zeicah hika hmun i kan um lio te i kan ram a buaimi hna hi Pathian khuakhan dawh a si cu. Pathian khuakhan a si ee. Zeidang khuakhan si lo. Nan chim tam ti zong nan ti men lai nain na fian hlan lo cu kan chim pe hau cu. Kan fian hlan lo kan chim hau. Kan pek hlan lo kan chim hau. Kan i tel hlan lo kan chim hau. Zeicah? Bawipa nih a kan tinhmi si caah hin Bawipa tinhpiakmi hi kan nganh sual lai ti ka phang tuk kei cu. Bawipa timhpiakmi hi kan nganh sual lai ti ka phang tuk. Nangmah ca lawng ah American na phan sual lai ti hi ka phang tuk. Nangmah ca lawng, nangmah rumnak, nangmah tlamtlinnak, nangmah sining ṭhatnak le cungcawinak le millionaire sinak lawng ah American hin na phan sual lai ti ka phang tuk. Bawipa ca tu ah kan phat a hau e. Bawipa ca tu ah kan nun a hau. Hallelujah. Ule nau hna, nihin i kan dirhmun hi cucu kan fian hau. Zumhnak cu Jesuh a hmuh. A fuh lawng si lo, hnek ṭhuk in khaka khan a dir. Jesuh cung bak ah khan ai hngat. Galati ngan pahnih a hme pakul ah Paul nih zeiti 21 ah atu i ka nunmi hi cu keimah ca nunnak a pe i a thi a tho ṭhanmi Jesuh Pathian Fapa Jesuh Khrih cung i zumhnak in a nungmi ka si. Cu te cu pei si ko cu. Nangmah thu keimah thu kan nunmi si lo. Jesuh cungah kan zumhnak a hrampi fek tein kan bunh i kan kalmi kha a biapimi si. Sa Reverend James Sang Oi nih ca a ṭial i ka nu le ka pa kong khi a ṭial i ka nu kha min a bunh. Zei a ti ti ahcun Tlangkhua Dorcas a ti. A sullam khi ka thei lo. Ziah hihi zeidah a si? Dorcas zong cu ka rak thei bal lo cu. Kan rak poi ve ning pastor ka ṭuan hnu bak si le Dorcas ka thei lo. A mak tuk. Dorcas cu na thei bal lo maw ti thei hlah. Eh, lamkaltu pakua ka va rel. Ka van rel cu Dorcas. A si ah tlangkhua Dorcas le hi Bible chung Dorcas cu zeitindah na pehtlaih ka ti le. A chimmi pakhat cu na nu hi Dorcas bantuk a si ti. Midang ca a nung ti. Fale pakua an neih hna le hi vialte cun a dam lo ning khi zoh hmanh ti. A dam lo ngai cu ka nu hi. Dam lo bak. Ka nu hi sih hmuh si le tlangkhua ka pa rianṭuannak ah ai ṭhialmi an si le. An nunnak kha ka van zoh ṭhan tik pastor ka ṭuan hnu khan study ka van tuah ṭhan deuh tikah khin a si tak hihi Dorcas bantuk pei a rak si ko hi ti khi a ka hmuhtermi um. Hleice i sasang oi nih a chimmi cu mihrut a dawt ning hna hi a mak tuk ti. Kan tlang ah khin a theimi tampi nan um men lai. Semthang le Nungmang timi unau an um le khi pum tlamtling lo deuh, lung tlamtling lo deuh khi an si. Annih rian ṭhabik cu khual tlawn bak khi si. Khual an tlawng peng khi khuachak in an i thawk le khi khuafo hrawng sihcang hrawng an i thawk le tlangkhuan khin zongte hrawng vei hrawng khi an rian cun zongte hrawng khi an hung kir ṭhan le cutin cun an um. An riahnak cu kanmah inn si. Chun ah hin annih cu an lut lo, zan ah hin an lut. Zan ah hin an ra le zan ah hin inn leng ah khin an ke hi hin an van hnur le fut fet fut fet tiah an ke an hnur le cangka in khin kan ngakchiat lio tiang si. Ka nu hi a tho le khah nan u le an phan cang cu a ti. Nan u le timi cu Semthang le Nongmang khan si cu. Le a va auh hna inn chungah innchung i rawl ei kha an duh lo. Cucaah cun inn leng ah khan rawl a rak chumhpiak cang hna le cutin a pek hna. An ke a ṭawlpiak hna. Khi khuachung i ngakchia hnaptawh deuh paoh khi an hnap a hnawhpiak dih hna. Le kha pawl tete kha tampi khi a kan hmuhsak tikah khin a si tak ka pu awi hi hi tlangkhua Dorcas na timi hi ana rak thiam ngai hi teh ti zong ah ka hei ti. Ka chim duhnak cu u le nau hna kan nu le nan biapit ning hi a rak si. Tampi chim awk nan nei cio lai. Le cucu Pathian nih an pekmi hna si. Hallelujah. Pathian nih an pek hna le zoh hmanh u. Cu Pathian nih an pekmi hna cu amah ah khin i hngat peng ko. Hngat chih peng ko. Hngat chih peng u law kan co caan um lai. Kan co rih lomi zong um lai. Na ṭuanmi cu thil tampi um lai. Jesuh na fuh buin khin ramrian na ṭuan kho. Jesuh fuh buin ramrian kan ṭuan lai. Amen. Jesuh bu buin ral kan tu lai. Jesuh fuh buin pastor kan ṭuan lai. Jesuh fuh buin ministry kip kan ṭuan lai. Cun Jesuh ah kan i hngat peng lai. Voikhat one time lawng si lai lo. Zan khat ca lawng si lai lo. A lang in kal ai timmi zong kha zungzal caan na va riak colh lai. Bawipa sinah kan riak lai. Kan co caan um lai, co lo caan um lai, kan lungrawh caan um lai, na cal i an in peh caan um lai, an in mawhchiat caan um lai, na mualpho caan um lai. A poi lo, kha vialte kha kan co ni um te lai. Hallelujah. Cunglei ah khin pei zakhat zakhat in kan co te lai cu. Kha nunnak te kha nihin ah hin an kan cawnpiakmi a si. Minthangmi pakhat hmanh an um lo. Sihmanhsehlaw hnulei tein a kan dirkamhtu cu anmah an si. Nang le kei zong hi mi tampi zakhat ah 90 kua cu mi theih lomi zong kan si men lai. A bikin nu le hna mi theih lomi tampi nan um lai. Sihmanhsehlaw nan Bawipa cu philh lai u ci lo. Bawipa fu u, Bawipa fek tein dir u, Bawipa an kamhmi hna kha co zungzal ko u ti hi nihin ah kan sawm duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.